Mass deputation, chini deputation no jara phainai, joto chini warriors rokno kha bai khuk bai khlaiwi hambai mario. Tai chini oro tongo chini khachuksa MLA, borom gwnang Biswaketu Debbarma, TWA, YTF, Tipra Mothani joto leaders rok, Arokkho Doptorni officers tai kormi rok, jotono chwng tini Simna Block Committee ni wngwi hambai maro. Tamoni bagwi chwng oro deputation mani chini odhikar adai khainani bagwi. Chini manthaino sanwi segwi nahanani bagwi tinini o satung, satungno satung hiyawi mai borwi tonglaimano bebakno chwng pogwi chwng tini oro ma phailaio. Sadhinotani 75-76 bosorni porebo 1949 15 October Bharat bai ontorbhukto wngmani 73 bosorni porebo Tripura rajyoni Tiprasarok je unnoti, je unnoyon, elaka elaka o lama, elaka elaka o kami amchaio twi, elaka o chingkhiri current, elakani school, 73 bosorni age je tongmani, tabukbo kono poriborton kwrwi. Poriborton borok je bororok phatarni phainairok, je bororok chini odhikar segwi, chini ha segwi, chwngno lama milik milik, chini jera seknairok borokni aro poriborton. Tini bai prai 40 bosor dirgho songram, dirgho choba khlaimani pore o rajyo danga, o rajyo chini Tiprasarokno sokomornani bagwi 35 bosor Bamfront sorkar Tiprasarokno twi thwngkha. 73 bosoro kendro sorkar, se rajyo, se BJP hok, NDA hok, UPA government phano wngthong, chini bagwi je chwngno je rohormani, abo khlaijakliya. Abo khlaijakliya. Aboni bagwi dayi chwng amrwi chini borokno chwng dayi tongo. Congress ni dirgho 30 bosorni sasono Tiprasarokno Congress swnamwi phutlam nas mwthwngkha. Bongni elakani unnayonni bagwi rang tubukha. Pahar oncholno bolong swnamkha. Dirgho 35 bosor bam sasono sudhumatro pahar elakano bajrui Tiprani lama wngkha, Tiprani twi mankha, Tiprani college kaham kaham wngkha, kintu paharo tai college kwrwi. Tabukbo chwng saimano, thanai Bidhan Sabhani chongma, tamno odhibesono chini amchaini MLA borom gwnang Biswaketu Debbarma dabi khaina nango, Simna elakao kaisa college rwnani wngthung. Dabi khaina na nang? Chwng khe tamni dabi khainai? Aphuru bo dirgho 35 bosor nini Tiprasano sudhumatro BPL phunugwi, sudhumatro BPL phunugwi, bura burini o pension phunugwi chwngno rajniti khlaikha. Tar binimoye ta mankha? Tar binimoye jara netarok thwi thangbaikha, boni kono mukumu kwrwi. Tini jodi a jora 1967 salni simi Tripura rajyoni Tiprasarok no Sixth Schedule, no rest, We want Sixth Schedule, we want justice hinwi chirikhokya khai, chini Tripura rajyo o Tiprasani ancholik dolno swbainani bagwi 1979 salni simino Tripura rajyo danga khlaikha. Danga khlai hajar hajar Tiprasano jelo dakha. Dangani pore kendro sorkar wa ma wansukha, kisa na kisa samung ma tangnai. Eibabe songram khai kendro sorkarno baddhota khlai rikha Tripura o Sixth Schedule rinani bagwi. 1984 salo, 1984 salo 23 tarik August Bharatni Songbidanni 49tomo, 49, abono amendment khlaiwi chini Tiprasani rokha kobos rikha. Kintu bondhugon, chwng tini saimanani dorkar tongo. Oro chwng teibo saimana nangnai. Ei je Sixth Schedule rimani, oro jara rajyo sorkar tongnairok, bora boroino chwng nukha tamono, oroni rajyopal, je rajyopal wngkha ADC ni in charge, ADC ni bini khomota bini yago, ei rajyopal rajyo sorkarni thangnai khe putla, putla hai mwthwngjagwi tongo. Jar karone chwng nukha rajyopal, chwng jekhane chini Tripura Bidhan Sabha o ebong rajyo o ebong ADC o jeta constitutional abo kaisa platform, Sixth Schedule, chwng je ain pass khai rohormani, 26 ta ain chini bill, tini bill pass khailiya. Jar karone chini Tiprasarok bini odhikar theke chwng bonchito wngwi ma tongkha takhuk tei bukhuk song. Chini odhikar ni simi bonchito. Je rajyopal jonoprotinidhi bai ponyo malaina naya. কার আঙুল হেলনের হচ্ছে এটা? কার নির্দেশে? Tamoni bagwi কে করলো এই ঘটনা? কি করবে? তিপ্রাসাদের খেপিয়ে, তিপ্রাসাদের অধিকার এইভাবে কুক্ষিগত করে আর কতদিন রাখবে? তিপ্রাসাদের ওই টাকার বিনিময়ে কংগ্রেস করাচ্ছে, সিপিএম করাচ্ছে। এখন কি করতে হবে? Tabuk tama khainai? Tabuk wngkha BJP ma swnamnai. Lobh, lobh. যেখানে কেন্দ্র সরকার rinani bagwi ready, যেখানে কেন্দ্র সরকার oro Greater Tipraland constitutional solution ni bagwi jokhon rinani, a jorano nini borok o 2000 ni binimoye nini borok, nini borok o jaga o tamo wngkha jor khlaiwi obono atkona nai tongo. Jor khai atkona nai tongo. Obo bahai khe sombhob takhuk tei bukhuk chwng sai naila. Chwng musuk, wak, pon, tok hai. Chwng hai khe chwng paijak sinai hai da. Chwng hai pokjak, chwng hai khe chwng paijak nai de. Chwng MDC rok so 3 koti rang rwno. Norok no EM rwno. Sorkar swbai ride. Aboni bagwi sorkar swbai ridi hinwi borok hai khe chini thani kwbangma chwngno paina naio. Paijagwi tongo chini borok. Tamo wngnai? Nwng tini 2000, 3000, 5000 sabolombon loan ni bagwi. Omo hai khe ei je o gonotantrik, jekhane sotkora 10% vote IPFT bo manya, ei lai roi, ei apni 90% Tipra Motha jekhane vote mano, ei block ebong sara Tripura ni ADC ni ain tongo, Sixth Schedule rules tongo, 23 ta block ADC ni yago yaphana kok, taponi yaphar jakya. Tamni karone oro boroni block chairman tangwi bobai chwng thwngjaknai. Thik ache, block chairman jodi wngna thangkha khai, songbidhano tongo, aino tongo, khoroksa elected wngna nango. Tini elected sara oro achugwi behiya hai khaiwi para amchaio rangni binimoye, rangni binimoye, orthor binimoye chasamai tongwi, omo hai khaiwi Bahai kai nini oroni worker, ICDS ni worker, ICDS ni helper, nwng bahai khe riman? Khobordar, agami dino ekta kichu jodi hoi, buphano bwsai swnam riwi, buphano bwsai swnamwi ICDS ni worker mano. Tase kaijak ya kho, niyom khe tamo tongmani? Abo tamo karon? Tamo aro tong lenden? Ani MLA khobor maya, MDC khobor maya, udbodon khlai tongyo. Abo ki sombhob? Takhuk tei bukhuk song? Bahai khe sombhob wngkha? Jekhane kendro sorkar ni ain clear sajak, below 60, 60 bosor wngya sak, bwrwi Tripurani bata maya. Para para thangwi sai tongwi kha, aswk nangya, 40 wngkhai nango, kaisa kaisa khe 39 wngkhai wngo, ai tai Tiprasa nwng tai tam thwna nai, tai tamo thwna nai kho, nwng jodi rimaya khai, nwng tamo nai. 2021 bai 22 chwng rima se, nwng ta kuni rimanya. Rajniti joto jaga ta thwngna ta thangne. Khobordar, chwng tini bar bar sao. Yes, I know. Nongni yago silai tinai rok tongo. Silai phunugo. পিস্তল দিয়ে জনগণকে আটকানো যাবে না, বন্ধুগণ। পিস্তল দেখাচ্ছে, বলছে, আয় মঙ্গলের সঙ্গে বিনোদ, কবিতা জমাতিয়া, oi ke tamne Binod, ei Nihar choni logi o, Nagaland ni silai training ri phaijak tongo, chwng kiriyani sao. Chini logi jotto bolong borok training rijak phaio. Training jaga tiki glak. Kono jaga kono kisu wngkhai. Naide takhurok, chwng phunuk rwno. Koita silai chwng phunugwi man. Hor horo, biyang biyang thang. Tipra Motha jotoni nogono hapjak. Bubagrani bwkha jotoni nogono hapjak. Bubagra mwtai hai joto nogo hapjak. Tiprasano mwthangna bagwi chaya nungya khai bo choba khlai tongo. Chwng bini chobani phan bai tago chwng kwthang tongo takhuk tei bukhuk. Borok se chwngno humki risai. Chini yago pistol tongo. Are pistol ya. LMG phano wngla. BJP. Tini Manipur nwng tamo khlaika? Aap Manipur mein kya kiya? Meitei bai Kuki no tamo khlaika? Chini borok aro bwswk jora twi thwilaikha. Oro phaiwi Bubagrano nwng sao, Bubagra hamya samung tongo. Borok Bubagra samung hamya tong. Bubagrano khok khogwi malaio, patala kainyang sai tongo. Bubagra khok khogwi malaiya, nongni Amit Shah se khok khogwi malai khobor rio. Ajao Bubagra, ajao hwnwi. Atwi behiya ya nwng haiya. Nini kok bai chwng thapla chaya. Nwng thapla chao nwng. Borok o borok borok rokno NRC rinani hinwi, bidesi bitaron khaina hinwi, lakh lakh rang chamani salsa nwng ha naikhlaiwi himwi manglak, arono burung saklai thagano kebo kunu khaina naglak takhuk. Chini chairman pho baire o khe phalo 222 taka, nini rubber kg o 122 taka, bo khe 110 taka. Tiprasa rok swkai nungjago ni ang sai tongni re. Borok talang tongkha. Koi hajar chakri kha nwng? Police chakri kha thale, oi nwng sajla, police chakri kha hwnle, wngkhe mansinai. Chakri se maya kho, police ni a tubi tokrang rang se thupjai phai. Hai chakri da mankha, bo khe maya kho, training rina bagwi khai tabuk simi thubui tongna nango. Amtwi gothona tongo tabuk. Ang saka maya khe, nono bo tekhe mwkhango rwchari rwni saka. Nwng saichung mankhai mandi, tamo duniya no nwng twlangba 2000, 2000. Nwng rang gwnang se hinkhai, tamoni bagwi rang ririwi borok tubo. Tabuk pujani age waisa manai pho, pujani pore manai pho. Boni bagwi nwng niropekho wngdi. BDO সাহেবকে আমরা বলবো, line department agriculture এবং আইসিডিএস এবং ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট, এখানে যে সমস্ত ডিপার্টমেন্ট আছে, আপনারা নিরপেক্ষ কাজ করুন। যেখানে 90% তিপ্রা মথা গত 2021 থেকে 2023 সাল পর্যন্ত আমরা ভোট পেয়েছি, সেখানে আমরা 10%-এর কাছে আমরা নত স্বীকার করব না। Koi hajar talang manai nwng? Biswake tomano 22,500 ni upor, Robindra Debbarmano 15,000, Neng aphuru koi hajar man batima. Hingkai tini kai khi himnai. Mo daro bitang sukul jao khoni ang kulia buisao ni jang sajak tingo. Ang sana muchungnaiya. Tini onek social media nugo. Drugs. Tamo drugs. Nesa mukto Tripura. Nini neta no se nesa mukto Tripura khaimaliya. Nesa mukto neta karbari hini rijana. Gaja karbari greptar korte hobe. Tamo khaimiyang. Boni bagwino takhuk tei bukhuksong. Belai durbhagyo. Ei desh durbhagyo tongo. Tabok Tripura rajyoya. Bharat borsho o ang jekhane double ration, UPA government ni amolni simi double ration manwi phaimani, double ration bondo khairikha, mairum komiwi thangkha, bazar 40 taka, 45 taka mairumni dam wngwi thangkha. Agami dine Tripura Bharat borsho ki hobe? Manini dam barimang, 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 bari tongo. Petrol, diesel ni dam bari tongo. Mairumni dam bari tongo. Chini sadharon borok rega, ei rega, eta ki manush? Rega borok da. Ang porishrom khai rega khainai, rega koto mojuri? 226 টাকা। আপনি আমি যখন কাজ করে বাড়ি ফিরে আসি, পেমেন্ট যদি যখন নিতে যাই, কেন 178 টাকা হবে? 178 টাকা tangwi nai? Tai 48 ta, tai bwswk? Tai je baki, tai baki je rang, 200, tai 86 taka, 46 taka. Protek borokni ang 15 dinni 46 taka khe tanja khai, bwswk rang phaino? Sara Tripura rajyoni, sara Hejamarani 21 ta village committee ni prai 5.5, tamo prai 10.5 hajar ni upor rega shromik no jodi no dino, dino jodi 46 taka khe tan khai, bini je 100 dinni koi lokho rang phaikha? Ani odhikar, ani prai pang kam khlaio, khala chogo, bolong hogo, ha tano. Tangwi sohor oncholo khai bari, sohor oncholo khai 340 taka, 45 taka wngwi tongkha. Ani paharo khai 197, 77 taka, 78 taka, 79 taka. Abo parsing maliya. শুদ্ধ করুন, সংশোধন করুন। কয় কি, কেন দিচ্ছে না? আউটপুট হয় না। আউটপুট কে দেখবে? ইঞ্জিনিয়ার, ইঞ্জিনিয়ার কই আছে? আপনার অফিসে বসে বসে টাকা খাচ্ছে। প্রচুর কাজ, অনেক ইঞ্জিনিয়ার কামাই থাকছে, অনেক লক্ষ লক্ষ রাং, lamani rang, box shell culvertni rang, tisawi kam khailiya. Chwng public bai himjago, ban baijak, para baijak, it choling, 1 kilometer jaga adha kilometer khai, tai adha kilometer glak, it pointo sapra laio. Tam khai chana abo khuk dija phulna. Eibabe jonogonno nwng tai koidin narwknai? Boni bagwi takhuk tei bukhuksong lorai khainai, success khainai. Chwng lorai ma khainai, omo to taklaini prothom siko. Agami dine je andolon hobe, eta hobe ain omaino andolon. Agami dine Greater Tipraland adai khainani bagwi, onirdisto kalni bagwi sara Tripura rajyoni joto lama kasui rinai. Nini koita bullet tong? Chwng nini a Manipuri hai nangkha chwngbo thwi phunuknai. Thwi phunuknai chini borok tongo tabuk kwbangma. Ready wngde takhurok, gaddari khainai nobo paro ta habire. Jara ani village committee a tok toninai lutpat khai chanani bagwi ta habire takhurok. Ta habire norok socheton wngwi. Boni bagwino phaidi thansa mangnai, chwng khamarok loknai, chwng agami koyek din pore protyek din, protyek din chwng village committee ni tinta charta khai bike khainai, orono chwng jotokhon porjonto village committee wngya sak porjonto orono chini andolon cholinai, orono chwng tongnai, nangkha khe chwng protyek department bai chini songram cholinai. Raji da tong? Toma bwrwi toma chwla? Raji da tong? Chwng ma phainai da? Nangkhai norokno chwng chanani bagwi bebosta khainai, khesari phano chalai tongnai. Tobo chwng yakarya. 21 ta bisio chwng bina protidwandi thana bagwi ready wngdi takhurok. Nangkhe bullet phano chalainai. Nina petwa pistol bai chwng kiri. Abo thaisa muitu narwkdi. Chwng nainai, ADC no adhikar ya. Bar bar ringwi tongo. Nwng ringnai, nwng oro tongwi Kokborokno Devanagari bai swimangnai, nwng sanai sabo? Nwng sanai sabo? Khristan nwng khaino general wng thanai hwnwi sanai sabo? Sabo tong? Do general khaibai di nini Patal Kanya bai Kobita Jamatia, nini Bikas, Pramod Reang, Sukla Charan. Bono Khristan sokokla, bo to kokjakno, daily phung sarik kirijakma o montri da kong hwnwi kirijakma mwtai man thagwi kwchak, kwchak khe ri tongsu. Abo sudo montri rok khakna bagwi yang bising bising khe sana, "He Prabhu, ang to swprak jakha, he Prabhu, ang le swprak jakha." Koidin? Nwng tola patro koidin tongnai? Koidin tongnai nwng? Reboti koidin tongnai? Tai 1 bosor tongliya nini miyad. Nwng ki mone khlaio? Bubagrano joto kul khai, joto hamya sai mankhai, ang agami dino Lok Sabha ma bacha bunai hwnwi ma bachaya. Bubagrano je kulnai rok khai imang hamya nugo, tai pot bosaya wngo. Chwng sai mangda joto no nung tong ble. Bono je hi hamya hwnai rok kaham kwrwi tabuk. Nwng jeswk phano totra, andro se kwthwng totra khasi tong de wngla. Nini aswk jora tong se twng tai a jaga ni lori maya. Nwng jeswk phano de. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk chwng. Chwng ready wngdi. Chwng ready tongo. Chwng je joto chini porishrom khainani nokni thani chwng phaio ebong agami dino chini andolon taibo kwrak ma khainai. Boni bagwi ang jara, jara bisingo tongnai chini protinidhi ang sana muchungo. Andolon khaiwi dabi sonotno twiwi 1-2 ghonta bo bai kuno alochona khaina kwrwi. Nwng rwnai da riya, dabi goda gosi simi swngdi. Tai tamo aro alochona khai cha nwng tongna ba. Tikhlai phainai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Bo bai aro to aro premer alap kore lab nei. BDO কি বলবে, SDO কি বলবে, এটা আমাদের দেখার ব্যাপার নয়। আমাদের দাবি আদায় করুন, আমাদের দাবি মেনে নিন। কোনো অবস্থায় এমএলএ, এমডিসি কে বাদ দিয়ে কোনো ধরনের কোনো কিছু করা হয়, কিন্তু আমরা কোনো মতেই আমরা ছাড়বো না। কেউ যদি ছেড়েও দেন, আমি আর এমএলএ এখানে এসে আমরা ধর্ণা করব। সারা ভারতবর্ষের সমস্ত মানুষকে আমরা দেখিয়ে দেব, chwng phunugwi rinai, chwng chini odhikar ni bagwi jonogon ang vote rikha, jonogonni odhikar no ang adai khainani abo ani odhikar. Jonogon phailiya khe kwnwi phan tongnai. Chwng saimano jonogon tong. Norok chini logi tongo, khata baidi. Lob, lalasa, 4 mas, 4 mas norok sojjo khaidi takhurok. 4 mas ni pore nini ani bhagyo o tal chwng twi chwngwi phainai, sal katwi kai phainai, Tiprasarok mwthangjaknai. Bubagra kebono gaddari khaiglak, Bubagra Tiprasano kono dine biswasghatok khaiglak takhuk tei bukhuk song. Obo norok muitu narwkdi. 4 mas, o 4 mas norok sojjo khaidi. 4 mas o oi je dalal, wanjwi rokni dalal, aborokno parani rikhlaidi. Ta para ta dadi takhurok, tatal kok sawi, tatal protishruti rwi, rang 1000, 2000 twlangwi, chwngno ta phemlokdi. Chwng onurodh khainai, amra onurodh korbo, norokno chwng sana muchungo, Tiprasano rang bai painani ta naidi. Tiprasano hamjakma bai se nwng paidi. Bubagra rang bai paiya, Bubagra hamjakma bai se tini lokho lokho borok. Tripura rajyo 59%, 69% chini birodhi rokni vote tongo takhurok. Chwng CPM no binas khaimano, BJP no binas khaimano. Chwng thanai Bidhan Sabha no phunugwi rikha. Chwng jodi 60 kg sedar kai BJP bo niral wng thangkamo, wngya khe bo CPM GDP thangkamo, CPM bo sedar kai bo BJP kwmai thangkamo. Boni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song phaidi. Chwng tabuk chini deputation paimani pore chini aro jar thanai rok ang oro leader rok sao borok thang hadi, Mukundo thangwi hadi. Tai nangya. Ekta demand oro koi dopha dabi tongba chini. Tam dorkar? Tumi diboni dito na. Tumi na dile amra boitam. Hingke paikha ble. Aro tamni andolon, aro tamni andolon kok sanani. Nini panchayat secretary rang chai tongo kwthwini bumungoi. Nini panchayat secretary kaisani bumungoi tai kisa rang dai tongo. Tai nwng bai tam nono saman pore action naiya. Kono kok da? Sabo tong oro?